Fógraíodh le déanaí go bhfuin an Líon is mó daoine riamh úsáid as an gcóras an poiblí a nuirí le blianta anuas. Tá an túdrás náisiúnt iompar anna hásta leis an scéalsa agus ag iarraidh go leanna sé ar aghaidh. Ja, tá is sása rá go bhfuil níos mó duine ag úsáid an poiblí, busanna, tréin agus tram inar garcha, balta agus sráidbalta timpeall na tíre. An bhlianta chaite rinne 308 milliún turas bPaisinéirí ag an poiblí agus is méidú de bhognach 25 fangéid é sin. Tá iwwer den duine úsáid an poiblí níos airde ná 2019 ribh an pandémie. Nuair a tosaíodh os ceann 60 seirbhís bus nua agus feabhsa ag tairt an rá do dhaoine an poiblí a chógáil le dul ag an obair ar scoil agus ag an gláiste. Tá sé seo an deis do dhaoine an poiblí a úsáid chuile lá agus garna ar fáil Somála. Tá neart oibredaonnta hena féin chun iompar poiblí a dhéanamh níos gliste ar watha leis an timpeallacht. Tá sé chutáhachtach iompar poiblí a úsáid ag gachtain na mar is le leasna timpeallachta é. Caríonn sé arlóir carbon a laidú agus brútráachta ar na sráidna a chosachtar. Tá fríd iompar poiblí ag dul glas le feithicilí letracha ag oibriú maiile clia agus baile áhlún. Tá an NTA ag súil go mbeidh níos mó daoine arís ag buint úsáide as iompar poiblí im Líon.